Halo, assalamualaikum guys. Jadi hari ini kapal saya berlabuh di Princess Cay, Bahamas. Tuh, lautnya biru sekali. Jadi di sini tidak ada pelabuhan, jadi kita berlabuh tender, pakai tender ya, untuk muat tamu sama krunya. Kalau mau keluar jalan-jalan pakai tender guys. Mantap. Suasana tuh pantainya. Bagus sih tempatnya di sini, lumayan. Begitulah. Kayak lagi di Vauxhall atau mooring depan. Gitu, guys.